da chi yn colli allan ar cyfathrebu wyneb yn wyneb, da chi'n ella bod lot o bobl yn siarad tu allan i'r ysgol, mae'n dod i'r pwynt lle snam lot i siarad amdan wyneb yn wyneb efo pobl. Lle mae gair bellach yn gwestiwn Man gwan A fy ngero fi yn sydd datgan Mae rhaid I fi gymryd gofal neu gael hosbi A fyddi colli'r goron, colli'r goleni am yr hanesion diri Pam roedd rhaid dychwelyd nôl Doedd dim newid, doedd dim yn foiso Mae rhaid I fi gymryd gofal neu gael hosbi A fyddi colli'r goron, colli'r goleni Mae rhaid I fi gymryd gofal neu gael hosbi A fyddi colli'r goron, colli'r goleni Mae rhaid I fi gymryd gofal neu gael Crew Ysgol y Creiddyn! Mr Jones, o le ddaeth y moustache? Ellis, hoff o feithio. Bethan, rhedeg a rhedeg. Lowry, ofn brocoli. Mrs Morgan, addysg gorfforol. Gas, gen I synnau swnllid! Dwi byth yn edrych yn eog. Wyt ti rioed I bod mewn trwbl? Fi mewn trwbl? Na, fyswn i byth yn neud dim byd o'i le. Na, fyswn i byth. Mr Jones, wyt ti'n boblogaidd? Mae'r plant o'r ysgol mae gyd yn licio fi. Sgam angen mi wneud dim byd cael fwy o ffrindiau. Be ti'n licio neud e? Dwi'n hoffi chwarae pêl-droed a chwaraeon. A ti di'r un sy'n cefnogi Lerpwl, ie? Ie, pwy sy'n bod efo hynny? Sut mae ddi lawr yn y gwaelodion na, dy tymor yma? Ti'n gwybod be? Da chi di bod yna o blaen? Da ni wedi bod yna, o! Ei, mae o'n dda! Reit, Matthew, cer o fa, sy'n rhi ddau fi, cer o fa. Nawr, helo Siwmai Matthew, ti'n iawn heddi? Siwr. Ti newydd nodio dy ben! Be ti'n neud yn nodio dy ben? Syth bin! Swnsh, lawr a fe, please. Hyfryd, Matthew! Chwarae teg, Matthew! Griffith dwi Enedine, dy fe? Ddim yn gwybod. Ti ddim yn gwybod? Make clan, please. Ddim yn gwybod. Ti'n yn gwybod, oce. Ac o le ti'n dod, Griff? Llanelion. A lle ma hwnna? Gweithio ni stori. Uwch ben bai Colwyn. Ie. A beth peth gorau sydd wedi digwydd ar y fferm I ti? Gweithio ni stori bach. O chi'n gweud bod defed ych chi? Na.
Na, sawl cwrs sydd gyda Dafod fel arfer? 3 fel arfer fi'n credu, ie. Sawl cwrs sydd gyda Dafod? 4. 4 cwrs? Ie. Griff, mae fe'n dod! O, da iawn! Gwych! Joio yn ystod siwrna, felly... So I know
ysgol sgynnon ni nesaf, ond cyn hynny, da ni newydd erbyn y lluniau hyfryd yma gan ddisgyblion ysgol y Creuddyn, sydd wedi llwyfannu sioe gerdd poblogaidd Hesbri yn neuadd yr ysgol, ac mi oedd y cast a'r disgyblion yn gyfrifol am ochr dechnegol y perfformiad o bob dim, ac yn ffilm wedi cael ei dangos ar sgrin fawr Cinema Cineworld yng nghyffordd Llandudno. Gwych iawn, profiad a hanner iddyn nhw i gyd yn de. Pethau'n edrych fel ei bod yn dechrau dod i ben. Draw yng nghyffiniau Llandudno Cymraeg yw iaith yr ysgol yn y Creuddyn, ond tu hwnt i'r giatia sut mae'r criw yma'n cymharu a'u cyfoedion o Gaerdydd. Cymru gen i rhai ffrindiau sy'n mond yn siarad Saesneg, neu rhaid siarad Saesneg, fe nhw'n amlwg, ond fel arall na Cymraeg rhan fwyaf adag. Fe'n saith o'n i'n siarad Saesneg lot yn yr ysgol, ond ers i fi cyrraedd chweched, dwi'n siarad Cymraeg lot mwy efo ffrindiau. Os dwi'n oed neges ar Facebook neu Twitter neu beth, nid yn ddwyieithog, so bod yn Gymraeg ac yn Saesneg. Dwi'n meddwl bod yna ambell berson yn ffindio yn fwy ymarferol i siarad Saesneg am bod yna gymaint drwy'r Saesneg, ond dwi'n hyn yn falch bod fi'n gallu siarad Cymraeg. Ti'n ei wisgo, ei fod i'w weld bod pethau nawr yn ddif y ffrind. Dyn a lan, rho'r gorau yn lusgo, paid aros yna. Gofyn a joia. Ti'n cofio arnofio. Cyfle rwan i chi cael clywed eich llais ar y tanwy. Da ni eisiau chi sgwennu lawr sut fath o cyfathrebiad fysa chi'n neud, a wedyn gewch chi go ar y tanwy wedyn. Helo, gorsaf Tenau Llandudno sydd yma. Mae wedi bod yn glawio heddiw, felly gofalwch am y llawr yn llithro. Prynhawn da, os ydych am deithio i Manceinion, ewch i platfform 3 am 20 munud i 3. Hefyd, mae'r tren cyntaf yn mynd i Blaenau Ffestiniog am 20 munud wedi 4. Diolch yn fawr.
Helo! Os ydych yn teithio ar drên Manceinion Piccadilly, mae'r tren cyntaf am 20 munud i 3. Wedyn, mae treni Blaenau Ffestiniog am 24 am platfform 1. Unrhyw manylion eraill rydych chi eisiau gwybod, dewch i'r swyddfa tocynnau. Diolch! Nes i ddim manylion. O wel. Mae'r tren yn mynd i Manceinion Piccadilly am 12 munud i 3 yn platfform 3. Am fwy o manylion ewch i'r derbynfa. Hwyl am y tro. Yn dda, mae'n rili achos. O, mae'n hoffio. Cos y pawb yn cael clywed i ar y styd yma man. Pam bo chdi'n meddwl na chdi ddylia fod y bos? Achos dwi'n meddwl am y ddwy ochr a dydw bod rhywun yn dweud, o, da ni eisiau hwn. Rhywun arall da ni eisiau hwn, wel, da ni angen gwybod fel beth sy'n dda, beth sy'n ddrwg am y ddau beth. Diolch yn fawr iawn i chdi. Diolch. Penderfyniad anodd, ond pwy sydd wedi mynd â hi? Enillydd, fi yw'r bos, ydy... Kitty! Storiwchiadau mawr i ti, da iawn ti. Dim ond ni'r Cymru fysai'n cael ei serfod. Mae'n unigryw, meddan nhw. Ydy, siŵr o fod. Da ni mor brysur fel cefnogwyr. Ac i feddwl y pethau da ni gorfod ei gwneud i gadw'r iaith yn fyw. Ac ar ôl bod wrthi heno hefo'r uwchradd, tyda ni wrthi drwy'r dydd fory yn y cynradd. Ond yn ennill y dydd Ysgol Uwchradd y Creuddyn, Conwy. Un hen bethau sydd yn poeni pawb ac efo chwysbaen mawr bryd i wedi. A bydd bywyd mor braf, pan i'n llwyddi dyn y pendraw, bydd dim i dda. A bydd bywyd mor braf, pan i'n llwyddi dyn y pendraw, bydd dim i dda, bydd dim i dda. A bydd bywyd mor
casau maths. O pam da ni'n gorau neud o? Wel, i fynd ymlaen i'r coleg. O, ai byth. Dwi'n mynd i gwybod pam dwi'n trio. Jan, y cwbl ti gorau neud di pwysio dy hun. O, dwi yn pwysio fy hun, mam. O, diolch am y lecture. Dwi'n mynd rhoi lecture i chdi. O, ti'n swnio'n ddigon tebyg i mam, ta beth? O, sa waith i fi fynd adre wir? Miw ti adra. O, ti'n gweld? Mae'r holl maths ma'n troi'n ymhen i gymaint, fi bron yn cracio fyny. Sdim angen mynd dros ben destyn, agos. Stedda lawr na i helpu chdi. Os na'n pwynt, dwi'm yn gallu. Mae maths just yn lost cause i fi. Felly ti'n bwriadu rhoi fyny? Dim ond am 2 funud. Fi'n gallu bwyta rhywbeth very, very naughty, but very, very nice. Dwi... Cans pan dde'r hyn a gwyddfyd i'r hafnos ar ei